¿Estás listo? Hemos encendido la fogata con George Boulevard Es hora de sentarnos junto al fuego, preparar unos malvaviscos y escuchar las historias más fascinantes de la ficción. Así que acompáñanos junto al fuego y sé bienvenido a La Fogata. Hola amigos fanáticos de las historias. Ya son pasadas las 9 de la noche este martes. Yo soy George Boulevard y me da mucho gusto recibirlos una vez más aquí en La Fogata, un espacio en Radioactiva TX donde hablamos de historias y narrativas, literatura, novelas, cómics, leyendas, mitos y películas, yendo desde lo más clásico hasta lo más novedoso. Déjenme adivinar, y el programa anterior, sobre historias de caballeros, los dejó intrigados y tal vez investigaron un poco más sobre las leyendas artúricas y descubrieron que el mago Merlín, uno de los personajes más destacados de toda la mitología del rey Arturo, tenía la habilidad de controlar no solo la magia, sino los 4 elementos, o al menos eso dicen algunas leyendas. Y lo comento porque va de la mano con el tema de hoy, los 4 elementos. ¿Y cuáles son esos 4 elementos? Pues los bien conocidos agua, tierra, fuego y aire. ¿Ustedes saben de dónde viene esto de que solamente existan 4 elementos? Porque bueno, hoy en día sabemos, gracias a la química, que la materia no solamente está conformada por estos 4 elementos que mencioné, sino por muchos otros más. Hay toda una tabla periódica que te explica precisamente los diferentes elementos que conforman la realidad. Sin embargo, en tiempos antiguos se pensaba que todo estaba creado con base en estos 4 elementos. Y todo esto viene precisamente de la época de los filósofos griegos. A continuación, vamos a tener una pequeña, pero muy interesante lección de filosofía antigua. Los antiguos griegos creían en un concepto llamado arjé, es decir, una sustancia que era el principio fundamental que daba origen a todas las cosas. Pero, ¿qué era ese arjé? Era algo que los filósofos griegos constantemente se estaban debatiendo. Los filósofos, quienes fueron los primeros científicos, podríamos decir, porque fueron los primeros quienes intentaron comprender la realidad y la existencia, incluso la realidad física y material de las cosas. Bueno, los filósofos griegos, considerados presocráticos, fueron los que basaron todas sus teorías en la observación y descubrieron que había 4 elementos irreductibles. Tales de Mileto, al observar el mundo, dijo que el arjé, es decir, esa cosa esencial que estaba en toda la materia, era el agua. Mientras que Anaxímenes, otro filósofo, dijo que era el aire. Heráclito, otro filósofo, dijo que ellos estaban mal, que el arjé era el fuego. Y Genófanes, otro filósofo, dijo que ellos estaban mal, que el verdadero arjé era la tierra. Fue Empédocles el que dijo que todo lo que existía debía de estar hecho no por un solo elemento, sino por la combinación de aquellos 4. Y entonces podríamos decir que le debemos a Empédocles y a estos otros 4 filósofos que ya les mencioné, la idea de que el mundo estuviera dividido en estos 4 elementos esenciales. Pero luego pasó algo muy interesante. Aristóteles le dio la razón a Empédocles, pero pensó que debía de existir una quinta esencia, es decir, un quinto elemento, algo de lo que estuvieran hechas las cosas más allá de lo material, como las estrellas o el alma. Aristóteles llamó a este quinto elemento éter. A partir de la teoría de Empédocles y Aristóteles, muchos otros filósofos fueron retomando esta idea de los 4 elementos. Paracelso, por ejemplo, ya lo ligó un poquito más hacia lo que es la alquimia o los orígenes de la alquimia, y él relacionó cada elemento con una criatura mágica, de manera que asignó a la tierra los gnomos, al agua a las nereidas, al aire a los silfos y al fuego a las salamandras. Con Paracelso se sentaron las bases de lo que después sería la alquimia, es decir, una disciplina que buscaba la transmutación de la materia.
pero para transmutar la materia había que entender de qué estaba hecha, y la mayoría de los principios alquímicos consideraban que la materia estaba precisamente conformada por los 5 elementos, los 4 que ya habían mencionado los presocráticos, más el éter que había anexado Aristóteles. Lo interesante es de que, si bien la filosofía griega es la que se lleva, digamos, la mayor fama en lo que se refiere a la teoría de los 4 elementos, realmente esta se ha visto repetida en muchas otras culturas. El hinduismo, por ejemplo, tiene también 5 elementos, los 4 clásicos más el equivalente al éter, pero con otro nombre. El budismo tiene 4 elementos, el taoísmo 5, solamente que son un poquito diferentes porque cambian la madera y el metal con el aire y el éter respectivamente. La mitología japonesa tiene el Godai, que son 5 elementos en donde en lugar del éter, ellos manejan el concepto del vacío. La mitología árabe, al igual que Paracelso, designa una criatura mágica para cada elemento, en su caso un jin, por ejemplo los ifrit para el fuego y los marid para el agua. Y las mitologías amerindias también tienen 4 elementos. La alquimia medieval dio origen a la química moderna. Para tiempos de Lavoisier, el padre de la química, ya no se creía como tal en los 4 elementos, sino que ya se sabía que los elementos eran en realidad un tipo de materia, y lo que verdaderamente daba consistencia al mundo era muy diferente a solamente el agua, fuego, tierra y aire. Los 4 elementos hoy en día tienen una función esotérica. Son utilizados en la psicología, por ejemplo, para clasificar personalidades, si hayan escuchado de no, mi personalidad es más agua o mi personalidad es más tierra, y también son utilizados en la astrología, donde se le asigna un elemento a cada signo zodiacal. A continuación, amigos, los voy a dejar con un par de canciones que están vinculadas a toda esta temática de los 4 elementos, empezando por una canción precisamente de la cultura amerindia. Vuelvo con ustedes en un momento. Hey
Radioactiva TX. Regresamos, amigos. Acabas de escuchar Song for the Sacred Elements, una canción para los elementos sagrados de Chenoa Egawa y Alex Turtle, una canción que fue compuesta para retribuir a los elementos que nos dan vida. Chenoa Egawa, que es la autora de esta canción, es una líder ceremonial de los Lumi y de los Skalam, y mucha de la música que ella compone es precisamente en la línea de honrar la cultura amerindia. Como les había mencionado, los amerindios también manejan el concepto de los 4 elementos. Después escuchaste el tema de The Avatar: The Last Airbender, Avatar, el último maestro del aire, compuesto por Jeremy Zuckerman y readaptado, en este caso en una versión más épica, por Samuel Kim. ¿Y por qué escuchaste una canción de Avatar? Pues porque, sorprendentemente, a veces los clásicos no tienen que ser antiguos, ¿saben? En ocasiones pueden ser obras que sean mucho más próximas a nuestro presente, como lo es Avatar, la leyenda de Aang, que también es conocido como Avatar, el último maestro de aire, que es quizás la saga más clásica en lo que se refiere a hablar de los 4 elementos. Avatar, la leyenda de Aang es una serie animada creada por Michael Dante DiMartino y Brian Konietzko, estrenada en el 2005. En ella se plantea la siguiente historia. En un universo fantástico dividido en 4 naciones, la tribu del agua, el reino tierra, la nación del fuego y los nómadas aire, algunos de los miembros de cada nación tienen la habilidad de manipular los elementos, agua, tierra, fuego y aire. Sin embargo, en este universo existe un individuo quien es el único capaz de controlar los 4 elementos, el Avatar, cuyo destino en cada una de sus vidas y reencarnaciones es mantener el balance del mundo. Sin embargo, en la historia a la que nos adentramos en esta serie animada, encontramos un mundo sin Avatar, desolado por 100 años de guerra luego de que la Nación del Fuego se hubiera lanzado a la conquista de las demás naciones y causado el exterminio completo de los nómades aire. En este escenario, una joven maestra agua de la tribu del agua del sur, llamada Katara, junto a su hermano Sokka, encuentran a un joven maestro del aire llamado Aang atrapado en un iceberg. Aang resulta ser el Avatar, quien había estado ausente por haber estado congelado durante 100 años. Con ayuda de Katara y Sokka, Aang deberá aprender a controlar los 4 elementos y devolver el balance al mundo, todo mientras es cazado por el príncipe de la Nación del Fuego, Zuko. Avatar es una historia magnífica, con un world building increíble, un desarrollo de personaje bastante bien logrado. Además, tiene temáticas de geopolítica, propaganda, filosofía y moral, sin mencionar mucha aventura, acción, comedia y diversión. Sobre todo en el universo de Avatar, realmente exploran lo que implica esta asociación de los 4 elementos. Por ejemplo, después te vas enterando, yo les digo sin darles muchos spoilers, que los maestros fuego también pueden generar electricidad, pueden generar rayos, o que los maestros tierra también pueden controlar la lava, ya que la lava pues es como una parte más de la tierra, de la misma manera que estos mismos maestros después pueden controlar el metal, pues ¿qué es el metal sino una aleación de un conjunto de piedras? Después te enteras, por ejemplo, los maestros agua pueden controlar el hielo y las nubes, o hasta incluso la misma sangre del cuerpo humano. En esta historia realmente los creadores sí se tomaron su tiempo para ir pensando en las diferentes posibilidades de trabajar con los 4 elementos. Tan exitosa fue la serie animada de Avatar, que ya tuvo su serie secuela, que fue Avatar, la leyenda de Korra. Tuvo también una película que no fue muy exitosa, pero más recientemente tuvo su serie live action estrenada por Netflix este año, llamada Avatar y creada por Albert Kim. A continuación vamos a entrar a nuestro bloque de canciones locales, espero que las disfruten y vuelvo con ustedes en un momento. Veo un tobogán
mis ojos. Poco a poco sigo el trazo. Se va de largo, no es deber hacerle caso. Vivir no es siempre un fracaso. Si me aseguro de verte en lo lleno del vaso, con golpes y con derribos, hoy doy gracias y doy gracias porque vivo. Vivo también su realidad. Vivimos juntos en una espiral. Ven, baja pues del tobogán y compártenos lo que hayas visto. Si te escucho ahora resisto. Ay, qué lindo que es poder vernos nadar y nadar y nadar. Qué bonito que es poder vernos nadar y nadar y nadar. Ay, qué lindo que es poder vernos nadar.
¿Dónde van los malos tiempos que confundo con los buenos? Días de mi adolescencia la deriva no alivia, batallas que no sanan y tu voz permanece cautiva. El top de mis recuerdos más sensibles, Mayo es la cuna de mis errores, aunque yo nunca vi mejores decisiones. La ruta nos dirige siempre a oscuras, celosa es la luz. Parece que no hay tregua entre las calles, al fondo está quien busca redención. ¿Cómo susurrar que el tiempo se ha acabado? Voy en camino a la terminal mientras pico en el reflejo del cristal todos mis errores. Fin que arrulla nuestro fin, bendita tempestad me alivia. Una gota más para el café. Toma mi mano en la carretera. Ya no sabemos lo que hay afuera. Oh. ¿Quién terminará esta canción? Al menos yo recuerde el calor. Si va y soy quien terminará de sentenciar esta traición. Ya van las horas, vuelvo y no los veo y es difícil sin su voz. Fin que arrulla nuestro fin, bendita tempestad me alivia. Una gota más para el café. Toma mi mano en la carretera. Ya no sabremos lo que hay afuera. Veremos las luces a tu manera. Destino
Estás escuchando La Fogata. Súmate a nosotros junto al fuego y asómbrate con las más fascinantes historias de la ficción. La Fogata. Regresamos, amigos. Acabas de escuchar Nadar de Vilma, una banda mexicana que produce canciones con elementos de synth pop. A ellos los puedes encontrar en YouTube y Spotify. Después escuchaste Solar de Marlo, músico local quien, influenciado por el rock, el disco y el house, produce una amplia variedad de música que va desde el indie dance hasta el techno. A Marlo lo puedes encontrar en YouTube y Spotify. Y finalmente, escuchaste Terminal de Fuego Sacro, una banda mexicana que se desenvuelve en el jazz y a la que puedes encontrar en YouTube y Spotify. Regresando con el tema de los 4 elementos, hablamos un poco de filosofía, hablamos también de una historia de fantasía épica donde los personajes tienen la habilidad de manipular los elementos. Pero ¿qué pasaría si los personajes no solo tienen esa habilidad, sino que ellos mismos son las encarnaciones de esos 4 elementos? Pues algo parecido es lo que plantea la película de Elementos de Disney Pixar, estrenada el año pasado. Es una película de ciencia ficción, fantasía y romance dirigida por Peter Sohn. La historia se desarrolla en una ciudad donde cohabitan seres que son encarnaciones de los 4 elementos: agua, tierra, fuego y aire. La película nos cuenta la historia de Ember, una chica de fuego quien trabaja muy duro en la tienda de su padre para enorgullecerlo y para ser digna algún día de tomar el mando del negocio familiar. Así hasta que un día, Ember destruye accidentalmente una tubería de la tienda, causando una fuga y permitiendo la entrada, a través de la tubería, de un hombre agua llamado Wade Ripple. Wade es un inspector quien multa al negocio de los padres de Ember, ya que no seguían algunas de las regulaciones estipuladas por la ley. La jefa de Wade, una mujer aire llamada Gale, amenaza con cerrar el negocio de los padres de Ember, pero Ember convence a Gale de reconsiderarlo si encuentra el origen de la fuga de agua, con ayuda de Wade, quien se sentía mal por haber metido en problemas a Ember. Gale accede y así Ember y Wade buscan reparar la fuga. Sin embargo, en el proceso, se enamoran uno del otro, lo que resulta ser un problema, ya que los padres de Ember son aversivos con el agua y jamás aceptarían que su hija, una mujer de fuego, saliera con un hombre de agua. Elementos es sobre todo una historia de romance, pero que aprovecha en todos los sentidos los conceptos de los 4 elementos, a tal grado, por ejemplo, que hasta descubres que los hombres agua pueden crear arcoíris, ya saben, porque la luz del sol reflejada en el agua genera un arcoíris, o que al contacto con ciertos minerales, las personas de fuego pueden cambiar de color, porque también ya saben, ciertos minerales en contacto con el fuego generan una chispa de un color distintivo. De hecho, ese es el principio por el cual tenemos pirotecnia. A continuación, amigos, vamos a pasar a algunas otras cuantas canciones referentes al tema de los 4 elementos. Espero que las disfruten y vuelvo con ustedes en un momento. Empecé en un tren sin vuelta atrás. Siempre supe dónde iba a llegar. No fue hasta que tu rostro vi, supe lo que me estaba perdiendo. Eres el 1, nena, y yo el 2. Y si te digo que estoy a tus pies, mi amor, oh sí, mi amor, si es real, cariño, dímelo. Sin importar que te robes el show. Tú y yo juntos iremos. Eres el cielo y yo el clima sincero. Hermoso es lluvia y sol, amor. Perfecta noche de verano. Al llegar estaré esperando.
es real. Cariño, dímelo. Sin importar que te robes el show. Si es real. Sin importar que te robes el show. Tú brillas como siempre, igual que siempre. Tú brillas, robas el show. Si es real. Sin importar que te robes el show. Si es real, querido, dímelo. Sin importar que te robes el show.
En Radioactiva TX somos pioneros en la radiodifusión verde, operando con energía solar 100% renovable, contribuyendo así con el bienestar del planeta. Regresamos, amigos. Acabas de escuchar Steal the Show, Robarme el Show, un cover de Sebas Dentis de una canción de la UF que fue parte de la banda sonora de Elementos. Sebas Dentis, el artista que escuchaste interpretar esta canción, es un cantante y músico argentino que tiene tanto contenido original como covers de temas conocidos. Después escuchaste Earth, Wind, Fire and Air, Tierra, Viento, Fuego y Aire, de Jane Whitlin, Jennifer Hale y Kimberly Brooks, que es una canción de una película de Scooby-Doo que no tiene nada que ver con los 4 elementos, pero la canción un poco sí, porque menciona precisamente, bueno, no menciona el agua, pero sí menciona los otros 3 elementos y también destaca cómo estos elementos forman parte de la conexión que las personas o los individuos tienen con la naturaleza. Como les mencioné un poco, los 4 elementos son hoy en día un tema mucho más esotérico, pero también es un tema que se vincula con prácticas relacionadas hacia el contacto con la naturaleza. Es por eso que tanto en la magia como en el misticismo, como en el mundo Wicca y en muchas otras diferentes vertientes actuales de lo que se considera la magia, los 4 elementos siguen siendo algo indispensable para realizar diferentes prácticas, hechizos y demás. Y ya que medio nos estamos metiendo con el tema de la magia, justo la última canción que escuchaste fue We Are Witch, de Mario Raven, que es el tema de Witch, siendo Witch una serie que también habla sobre el tema de los 4 elementos. Witch, que lo escribes como si fueran siglas, es decir, WITCH, es una serie de cómics italianos del género de fantasía y Magical Girl, creado por Elisabetta Gnone, Alessandro Barbucci y Barbara Canepa, publicado por Disney Italia en 2001. Cuenta la historia de 5 amigas, cada una es una witch, guardiana del corazón de Kandrakar, y cada una de ellas tiene dominio sobre alguno de los 4 elementos, con excepción de la protagonista Will Bandom, quien puede manipular los 4 elementos, además de la quinta esencia, es decir, el quinto elemento. Por primera vez vemos aquí, al menos en las historias que he mencionado a lo largo de este programa, como alguien ya le está haciendo caso a Aristóteles y está introduciendo este quinto elemento no reconocido que encarna todo aquello que no es material, pero que igualmente existe. La misión que tienen las Witch es detener al malvado príncipe Phobos del planeta Metamur, quien busca conquistar la Tierra haciendo pasar a sus fuerzas del mal a través de portales que se han empezado a abrir en nuestro mundo. Es misión de Will, junto con sus amigas Irma, Tarani, Cornelia y Jailin, cerrar esos portales y detener a Phobos de una vez por todas. Esta serie de cómics contó además con una serie animada lanzada en el 2006 por Zip Animation y por Disney. Y ya que mencionamos, por primera vez en este programa, a un personaje que además de tener acceso a los 4 elementos, tuvo también acceso al quinto, al éter, podemos ahora mencionar otra película que indaga un poco más en este tema del quinto elemento. Me refiero a The Fifth Element, el quinto elemento, precisamente, una película de ciencia ficción de 1997 dirigida por Luc Besson, la cual narra la siguiente historia. Para salvar la Tierra de un monstruo cósmico que pretende destruirla, Corbin Dallas, un excomandante de las Fuerzas Especiales, debe utilizar 4 piedras sagradas que representan los 4 elementos, además de un quinto elemento para detener al monstruo. Dicho quinto elemento se ha encarnado en una joven. ¿Y por qué menciono el quinto elemento? A pesar de que es una película que no ahonda tanto en el tema de los 4 elementos, como realmente abstrae un poquito más este concepto de la existencia de un quinto, porque el día de hoy, para despedirme, los voy a dejar con una canción de una icónica escena que se conoce como el Diva Dance, de Eric Serra, donde una cantante de ópera alienígena interpreta una bella melodía.
Con esta canción me despido, amigos, espero que hayan disfrutado mucho el programa de hoy y quizás les haya quedado una espinita para investigar un poco más sobre los 4 elementos y la importancia que tiene este concepto hoy en día en nuestras vidas, porque insisto, sigue siendo utilizado por la astrología, por la psicología, por la magia. Si a alguien le gusta mucho más el tema del misticismo, por ahí pueden ahondar un poco más en el tema. Yo soy George Boulevard, esto fue La Fogata. A mí me encuentras en redes sociales, Facebook, X, Instagram y TikTok como George Boulevard. Asimismo, también quiero invitarlos a seguir a Radioactiva TX en sus redes sociales. Por ahí, no dudes en comentarme qué te pareció el programa y te espero el próximo martes a las 9 de la noche para que hablemos de historias en donde un personaje, tras ver que su mejor amigo está a punto de casarse, descubre que lo ha amado toda la vida y hará hasta lo imposible por sabotear la boda. Los veo entonces hasta el próximo programa.
Acabas de escuchar La Fogata con George Boulevard. Sintonízanos todos los martes a las 9 de la noche en Radioactiva TX. Acompáñanos a oír las más fascinantes historias de la ficción. La Fogata.